Morena sintlogele munkwela fapano anke unkauele kisi yetinyeho Morena sintlogele untutele fuku la gago ke dumele ke pile lerato Morena sintlogele yo ke lentimelo seetša sentlabele senhlahle theresho Morena sintlogele ge ke le moleko moga le umphimele ke fenye hlabano a re rapele modimo ntate modimo morwa modimo moya o galalelang morena o nkwege ke tlhaboša lentšu la ka ke go bitša nkgaogele o nkarabe o boele o re agiše phagamiša sefatlhego sa gago re tle re phologe morena bogolo ke bja gago le maatla ke a gago o lentswe la ka o monamoledi wa ka ke tshepile wena ka nako tšohle morena le modimo tate o maatla ka moka re gaogele o re tiiše re sa tlo tsena lentšung la bophelo lokiša dipelo tša rena le ditlhaloganyo tša rena o re thuše go amogela lentšu la gago ka dipelo tše di lokologilego tšhela moya wa gago o mokgethwa godimo ga bana ba gago ka moka o be lesedi la rena o be maatla a rena ka Jesu Kriste morena le mophološi wa rena amen lentšu la lehono re le hwetša mo pukung ya dikgoši tša bobedi tema ya botshelela temana ya lesometshela go fihla go ya lesomešupa 2 Kings chapter 6 verses 16 and 17 setlogo mehlolo ya Elisha 16 Elisha a re se boifi ba ba nago le rena ba feta ba ba nago le bala 17 a re yalo mme a rapela a re morena mo ponyolle mahlo a bone morena a ponyolla mahlo a lesogana mme la re huiša mahlo la bona thaba e tletše dipitsi le dikoloi tša mollo di dikaneditše Elisha thoko tšohle amen ka leleme le lengwe re the Syrian army is defeated 16 Don't be afraid, Elisha answered. We have more on our side than they have on theirs. 17 Then he prayed, O Lord, open his eyes and let him see. The Lord answered his prayer, and Elisha's servant looked up and saw the hillside covered with horses and chariots of fire all round Elisha. Amen. Seema sa beke ye sona re se hwetša mo pukung ya Bahebere 10 verse 23 sona se re a re gomareleng moeno wa kholofelo ya rena re sa šišinyege gobane a re holofeditšego o a botega amen kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste lerato la modimo le go kopana le moya o mokgethwa a di be le rena ka moka amen tšatšing la lekgono re ithuta ka mo Elisha a ileng a lemoša motlhanka wa hae go tshepagala ga modimo re kwa ka mo motlhanka wa Elisha a ile go a tshoga go bona
dira di ba di kaneditse. Elisha o rile go yena a re a seke a tshoga ka gobane bao ba na leng go bona ba feta bao ba na leng madira ao. Elisha o ile a mo rapelela a mo kgopelela go modimo gore modimo a mmule matlho a kgone go bona. Ka nnete modimo a rabile thapelo o mmotse matlho a re ge a lebelela ko thabeng a bona go tletse dipitsi a bona dikoloi tsa mollo di kaneditše Elisha. Ka nnete modimo o dira mehlolo. Ka nnete tšatšing la ka jeno a re ithuteng gore modimo o re tlhokometse ka nako tsotlhe. E re ge re tlhakana le mathata re tshwenyegile re gopole le lengwalo la Joshua 1:9 a re o seke wa tshoga o seke wa gakanega ka gobane morena modimo wa gago o eme le wena mo gotlhe mo o yago gona. A re ithuteng ka yona nako ena ka mkho mohlanka wa Elisha a kileng a bulega matlho ka teng. Le rena a re kgopele morena modimo a re bule matlho le rena re kgone go bona bogolo ba modimo, re bone lerato le modimo a re ratileng ka lona, re bone tlhokomelo ya modimo, re mo tsebe gore ke modiši wa rena, re tsebe gore ke modula a le gona, o re tlhokomela ka metlha, o re tlhokomela ka dinako tse tsotlhe. A re lemogang gore modimo ke lesedi la rena. Mohlomong ka sena sebaka o lebane le mathata lelapeng la hao, mošomong wa hao, baneng ba hao, kae kapa kae mo tsamayang mo teng o imetswe. Modimo o re go wena o re o seke wa tshoga o seke wa boifa o na le wena. Yena mo o boletše a re nka seke ka go latlha nka seke ka go tlogela. Itshwareleng mo modimong a re kgopele morena modimo ka thapelo, re tsebe gore ke yena molwedi wa rena, ke yena a re lebeletseng ka nako tse tsotlhe. Mo Psalm 91:11 o re gobane o go rometse barongwa ba gagwe gore ba go diše tseleng tša gago tšotlhe. Tseba gore modimo o na le wena, e ka ba bothata bo bofeng bo o na leng bona, modimo o kgona go bo fitlhelela, modimo o kgona go go lokiša, modimo o kgona go go rola morwalo o go imelang. Elisha o rapeletse mohlanka wa hae gore modimo a mmule matlho. Le nna le wena ke rapele morena modimo gore modimo a re bule matlho, re bone lerato la hae, re bone bogolo ba hae, re tsebe gore yo a na leng rena o feta bo botlhe mo lefatsheng, o feta meleko yotlhe re tlhakanang le yone. O mogolo ga a palelwe ke selo, o na le bokgoni, o a re tseba, o tseba matshwenyego a rena, o tseba dithapelo tsa rena, o tseba dinyako tsa rena. A ke re nne re tshwareleditse ko modimo, a re nne re mmatamela ka thapelo, a re be le tumelo e tiileng, a re tshepe go modimo, re tshepe go modimo gore modimo wa rekwa, modimo wa re bona, ebile modimo wa re lwela ka dinako tse tsotlhe. Modimo ga nke a re tlogela, rena ke rena re itebalang, a re seke ra itebala, a re nne re mo rapela, a re nne re mo tshepile ka dinako tse tsotlhe gobane wa tshepagala. Amen. Morena se ntlogele ge ke le moleko, mogale o mphemele ke fenye hlabano.